Olá, feliz sábadu! N ta spera ma nhos sta dretu nhos di kel otu ladu. Oji, N kre ben konpartilha ku nhos un spiriénsia ki N obi na kantu ki N éra kriansa, mas kel spiriénsia toka-m bastanti ki oji, axu dipôs di más di 10 ô 15 anus, ainda N ta lenbra. Es spiriénsia ta konta stória di un kazal ki staba risen kazadu, nau é? Na ténpu pasadu, na un país ô seja na un lugar. Fora di sidadi ka tinha mutu trabadju, nton es éra mutu póbri. Nton, un sértu dia, maridu fala ku spoza i fla spoza ma el sta ta sai pa el ba buska un vida midjór. Nton, spoza konkorda i es promete kunpanheru ser fiel. Nton, sértu dia, kel sinhor kaba pa sai di kaza pa el ba djobe vida midjór. El dexa se spoza na kaza. Nton, es bai. E txiga na un lugar na undi ki e nkontra un sinhor ki sa ta mesteba di di trabadjador. Nton, e oferese pa e trabadja ku kel sinhor. I kel sinhor aseita. Na undi ki e fla kel sinhor, Sinhor, N ta trabadja ti dia ki N kre i kuandu ki N kre. Na kel dia ki N ta bai pa kaza, nhu ta paga-m. Bu ka meste ki paga-m gosi. Nton, se patron konkorda. Nton, pasa un anu, pasa dos, ba ta trabadja, ba ta trabadja. Até ki pasa 20 anu. Nton, kel sinhor disidi volta pa kaza pa el bai atxa se spoza. Nton, el txiga na se patron, el fla se patron ma dja sta na, na óra di, di bai pa kaza. Se patron fla, Ok, ta bon, N faze un kontratu ku bo. N ta, N ta asumi nha, nha konpromisu. Nton, si patron txiga na el, fla-l asi, Odja, dja bu sta ta volta pa kaza, dja bu ten 20 anu bu ta trabadja pa mi, i mi N krê faze-u un otu proposta. N ten txeu, N ten três konsedju pa N da-u, má si N da-u kel três konsedju, N ka ta da-u bu dinheru. I si N da-u bu dinheru, N ka ta da-u kel 3 konsedju. Ba pensa, bo N fla-m algun kuza. Nton, kel sinhor ba pensa. Nton, más sédu kel otu dia, e kaba di txiga na se patron, e fla se patron ma e kre kel 3 konsedju. Nton, se patron torna fla-l, Asédu, bu kre kel 3 konsedju? Si N da-u kel 3 konsedju, bu ka ta pode toma kel dinheru ki bu trabadja duranti 20 anu. E fla, Ok. Nton, se patron pô-l xintadu, fla-l si nunka ka bu toma atalhu, ou seja, kaminhu kurtu pa bu pa bu bai a un sertu lugar. Konven bu toma un kaminhu longu, suadu, perkoridu, du ki bu toma un kaminhu kurtu, atalhu. Sigundu konsedju, ka bu ser kuriozu pa kuza ki é mau, pamodi kel ki é mau tudu ta leba a perdison. I terseru konsedju, nunka ka bu toma disizon prisipitadu. Ka bu toma disizon prisipitadu nen ku raiva, nen ku ódiu, nen ku kuza. Nton, ta ben? I patron fla si, Toma es li, bu tene tres pon, tres padas di pon. Kes dos li bai ta kume enkuantu bu sta viaja, bu sta kaminha pa bu kasa. I kel últimu li ki é más grandi, óras ki bu txiga au pé di bu spoza, poi na méza, nhos kume. Ok. Nton, trabadjador, kel sinhor, Toma si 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 pon i si tres konsedju i sigi viajen. Nton e poi ta anda, e poi ta anda, e poi ta anda, ti ki modi ki nu ta fla, e kumesa ta bai, el dja sta mais o menus kaminhu é lonji, nton e odja un ponti. E odja un ponti di madera, non sei ke, ta parseba velhu. E bai, e fla, ma si N bai di li pa la sin é ton pertu ne? N ta pasa mutu mas rapidu, N ta perdi, si kalhar N ta ganha mas dias na anda o mas oras. Nton, e bai la na undi ki el ta txiga na kel ponti, e lenbra di kel konsedju ki kel sinhor da-l, Ka bu toma atalhu ki txeu ves é kurtu, é prigozu. Bai pa kaminhu longu. Nton, e kumesa ta bai, e kumesa ta bai, dja pasa óras, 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 i kel ponti éra tãu velhu, tãu velhu, Ki di repenti kel ponti kumesa ta dizaba, kel ponti kai. I el na meiu di se kaminhu el kumesa ta odja, valeu a pena anda di kaminhu longu. Nton e sigi. Dja ten un dia, dos dia ta anda, e txiga na un lugar, nton undi ki e pidi pa e diskansa. Es tipu di un penson, e paga diária, e fika la, nton e diskansa. Na meiu di noiti, na undi ki e sta detadu ta durmi, e obi barulhu, tiru, pesoas ta grita i tal. E labanta, e bai ti porta. Pa e abri porta pa e odja kuzê ki sta pasa, e lenbra di sigundu konsedju ki Sinhor fla-l pa e ka ser kuriozu pa kuza ki é mau. Nton e deta e durmi. Kantu ki manxe logu di manhan, kel sinhor pergunta-l si e ka obi barulhu i tiru duranti noiti. E fla, Sin, mi obi. Nton, mas mi ka foi tãu kuriozu sin pa e bai obi. Tudu ben. Sinhor fla-l si, Odja, di tudu óspidi ki pasa pa li, bo é úniku ki ka móre, pamodi bu ka labanta pa bu sabe kuzê ki sta ta pasa. I la el lenbra di kel otu konsedju, sigundu konsedju ki Sinhor da-l. Nton, el dispidi, el kontinua ta anda, kontinua ta anda, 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 ti ki el txiga, el odja se kaza. Uau, ki alegria! Kandu el odja se kaza, el odja se spoza riba di, la na rua ku un joven, né, ki sa ta karisia, ta pasa mon na kabelu, ta da abrasu, automatikamenti el éra un pesoa txeu karinhoza. Nton, di lonji el odja kel kuza, el fika ku ódiu, mas komu asin? Ami, N pasa 20 anu N ser fiel a nha espoza, N promete-l ma N ta ser fiel a el i el promete-m ma el ta ser fiel a mi i el sa ta trai-m. Ki tristeza! Nton, el fika ku raiva, el fika ku raiva, tipu ku ódiu, ku kel vontadi di pega kuza pa N ta mata, modi ki nu ta fla na kriolu, ne? N ta kaba ku el pamodi kel-li é ka justu. I di faktu é ka justu mésmu, ne? Ser traídu. Nton, mas mésmu asin, el fla sin, N ka ta bai pa. El lenbra di kel konsedju. El staba ta baba, el lenbra di se últimu konsedju, terseru konsedju, ki ta fla-l pa el ka toma disizon ku raiva, pa el ka toma disizon prisipitadu. Nton, el kaba pa. Pa N ka ta bai pa kaza oji, e fria kabesa, nton kantu ki manxi e bai pa kaza, e fla ma e ta volta pa undi ki e staba, ki e sta trabadjaba, mas ma antis ma e ten kenha ki ta baba pa e ba falaba ku si mudjer, pa e ba fla-l ma kel-la ka ta fazedu, isu ka ta fazedu. Nton si mudjer odja-l, kantu ki si mudjer odja-l rikonhese-l, imajina e tinha pasadu 20 anu, ma si mudjer rikonhese-l, abrasa-l, aperta-l, Nton, e fla, Nau, ka bu abrasa-m, abo bu trai-m. I muitu más. Mudjer fla, Nau, mi N ka trai-u. E fla, Nton, kel jóven onti ki staba djuntu ku bo riba di pórta? E fla, Nau, kel jóven li é nos fidju. Kandu bu parti, N staba grávida, i duranti 20 anu, enkuantu N ta spera-u, e foi nha kunpanheru. Nton, ala e kumesa ta txora i agradese a Deus. E agradese pa kel tres konsedju ki ki e dadu i ki. Pô-l e txiga kaza san i salvu. Nton, e xinta na méza, e kumesa, e abri kel pon ki kel sinhor da-l, i la staba si pagamentu di duranti tudu kel anu ki e trabadja ku kel sinhor. I lisinsin, nu kaba pa odja três konsedju mutu inportanti ki mi, pratikamenti désdi kriansa, N sta ta leba pa nha vida, Nunka ka bu toma kaminhu kurtu pa bu txiga undi ki bu krê bai. Na vida txeu pesoas ta fika ta faze, nu ta subi pa riba di algen, nu ta faze kuzas ki ka pode ser. Mas, nunka ka nu faze isu, pamodi un dia ô otu nos atalhu ta kaba. Ka nu ser kuriozu pa kuza ki é mau, ka nu ser mau pa ku kunpanheru, pa nu sa ta sabe di kuzas ki é mariadu pa otu. Nu tenta ser más suavi, más amorozu, más saudável pusível. I pur fin, nunka ka nu toma disizon prisipitadu i nen ku raiva. Nu bai ku kalma, ten kuzas ki ta pasa, às vezes na raiva nu ta odja munti algen ta faze kuzas ki óras ki fria ta fla, ah, si N staba san N ka ta fazeba. Kel-li ki é nha vontadi. I nhos fika dretu, kontinuason di un felis sábadu.